sa parte ayon sang Quinto Distrito. May banwa nga bantog kakilala, estansya ang pinalangga ko nga banwa. Madamo na nga pagtilaw imo na agyan, sa gihapon nang mauswagon ka. O estansya, akon palangga nga banwa, salang sa sang baybayon, madinalag ko ng negosyo sang ugas. Siya foods kag madamo pa, di Alaska of the Philippines, ikaw bantog kag kilala. Banwa nga mga ranon sa kadagatan, diri ang pangabuhian sang tanan. Sa balhas sang mga mananagat, isda sa dagat ang ginahulat kada aga. Ang mga panguha nila vertical up aspa. O estansya, akon palangga nga banwa, salang sa sang baybayon, madinalag ko ng negosyo sang ugas. Siya foods kag madamo pa, di Alaska of the Philippines, ikaw bantog kag kilala. Akong halungan ang karagatan, kaini nga natural nga manggat. Magabuli, pauswag sa pangabuhi sang tanan. Mabuhay ka mo, mga kasimanwa, mga bata sang dagat, puno sang paglaom. Estansya, handom ko nga diri na ako akon puloy-an, tuptob sa akon pagtigulang. O estansya, akon palangga nga banwa, salang sa sang baybayon, madinalag o ng negosyo sang uga. Siya foods kag madamo pa, di Alaska of the Philippines, ikaw bantog kag kilala. O estansya, akon palangga nga banwa, salang sa sang baybayon, madinalag o ng negosyo sang uga. Siya foods kag madamo pa, di Alaska of the Philippines, ikaw bantog kag kilala. Sa baybayon sang mga handumanan, sa parte yun sang Quinto Distrito, may banwa nga bantog kag kilala, estansya ang pinalangga ko nga banwa. Madamo na nga pagtilaw imo na agyan, sa gihapon nangin mauswagon. O estansya, akon palangga nga banwa, salang sa sang baybayon, madinalag o ng negosyo sang ugas. Siya foods kag madamo pa, di Alaska of the Philippines, inip siya bantog kag kilala. Banwa nga manggaranon sa kadagatan, diri ang pangabuhian sang tanan. Sa balhas sang mga mangingisda, isda sa dagat ang ginahulat kada aga. Ang gugma ko sa imo nagapangibabaw. O estansya, akon palangga nga banwa, salang sa sang baybayon, madinalag o ng negosyo sang ugas. Seafoods kag madamo pa, di Alaska of the Philippines, inip siya bantog kag kilala. Atun
halungan ang karagatan, kayang ini nga banwa may tagipusoon para sa aton buligi ang banwa kay sigurado buligan ka man niya. Mabuhay ka mo, mga kasimanwa, mga batas ang dagat, puno sang paglaw. Distansya handong ko nga diri na ako, kun puloy ang tugtog sa akon pagtigulang. O estansya, akon palangga nga banwa, salang sa sang baybayon. Madinalag-on ang negosyo sang ugas, siya foods kag madamo pa. The Alaska of the Philippines, inip siya bantok kag kilala. Sa baybayon sang mga handumanan sa parte ayun sang Quinto Distrito, may banwa nga bantok kag kilala, estansya ang pinalanggap ko nga banwa. Madamo na nga pagpilawi mo na gyan sa gihapon nangin mauswa ko. O estansya, akon palangga nga banwa, salang sa sang baybayon. Madinalag-on ang negosyo sang uga, siya foods kag madamo pa. The Alaska of the Philippines, inip siya bantok kag kilala. Banwa nga manggaranon sa kadagatan, diri ang pangabuhian sang tanan. Sa balhas sang mga mangisda-isda sa dagat ang ginahulat kada aga. Ang gumato sa imo nagapangibaba. O estansya, akon palangga nga banwa, salang sa sang baybayon. Madinalag-on ang negosyo sang uga, siya foods kag madamo pa. The Alaska of the Philippines, inip siya bantok kag kilala. Aton halungan ang karagatan, kayang ini nga banwa may tagipusoon para sa aton buligi ang banwagi, sigurado buligan ka man niya. Mabuhay ka mo, mga kasimanwa, mga batas ang dagat, puno sang paglaom. Estansya, handom ko nga diri na ako, akon puluyan. Tugtog sa akon pagtigulan. O estansya, akon palangga nga banwa, salang sa sang baybayon. Madinalag-on ang negosyo sang uga, si foods kag madamo pa. The Alaska of the Philippines, hindi siya bantok kag kilala. Sa baybayon sang mga handumanan, sa parte ayun sang Quinto Distrito, may banwa nga bantok
kakilala. Estansya ang pinalangga ko nga banwa. Madamo na nga pagtilawi mo na giyan. Sa gihapon nangin mauswagon ka. O estansya kon pagpalangga nga banwa. Salang sa sambay bayon madinalat o ng negosyo sang uga. Si Aputs kag madamo pa, the Alaska of the Philippines. Ikaw banto kakilala. Banwa nga manggaranon sa kadagatan, diri ang pangabuhian sang tanan sa balhas sang mga mananagat. Isda sa dagat ang ginahulat kadaga. Ang mga panguha nila perti kalangab aspa. O estansya akon palangga nga banwa. Salang sa sambay bayon madinalat ng negosyo sang uga. Si Aputs kag madamo pa, the Alaska of the Philippines. Ikaw banto kakilala. Aton halungan ang karagatan, kay ini nga natural nga manggad. Magabulig pa uswag sa pangabuhi sang tanan. Mabuhay ka mo, mga kasimanwa. Mga bata sang dagat puno sang paglaom. Estansya handog ko nga diri na ako. Akon puloy-an tutok sa akon pagtigulang. Sabay bayon sang mga dumanan, sa parte ayon sang Pinto Distrito. May banwa nga bantog kakilala. Estansya ang pinalangga ko nga banwa. Madamo na nga pagtilaw imo na agyan. Sa gihapon nangin mauswagon ka. O estansya akon palangga nga banwa. Salang sa sambay bayon madinalat o ng negosyo sang uga. Si Aputs kag madamo pa, the Alaska of the Philippines. Ikaw banto kakilala. Banwa nga manggaranon sa kadagatan, diri ang pangabuhian sang tanan. Sa balhas sang mga manangat, isda sa dagat ang ginahulat kada aga. Ang mga panguha nila pagpri kalab aspa. O estansya akon palangga nga banwa. Salang sa sangbay bayon madinalat o ng negosyo sang uga.
Mabuhay ka mo, mga kasimanwa, mga batas ng dagat puno sang paglaom. Estansya, handom ko nga diri na ako, kokon puluyan tuktok sa akon pagtigulang. Sabay bayon sang handumanan, sa parte ayon sang Quinto Distrito. May banwa nga bantog kag kilala, estansya ang pinalangga ko nga banwa. Madamon na nga pagtilaw, imo na agyan sa gihapon nangin mauswagon ka. O estansya, akon palangga nga banwa, salang sa sang baybayon, madinalag-on ng negosyo sang muga. Sia Foods kag madamo pa, di Alaska of the Philippines, ikaw bantog kag kilala. Banwa nga manggaranon sa kadagatan, diri ang pangabuhian sang tanan. Sa balhas ang mga mananagat isda sa dagat ang ginahulat kadaga. Ang mga panguha nila vertikal up aspas. O estansya, akon palangga nga banwa, salang sa sang baybayon, madinalag o negosyo sang uga. Sia Foods kag madamo pa, di Alaska of the Philippines, ikaw bantog kag kilala. Aton halungan ang karagatan, kay ini nga natural nga manggad, magabulig pauswag sa pangabuhi sang tanan. Mabuhay ka mo, mga kasimanwa, mga batas ang dagat puno sang paglaom. Estansya, handom ko nga diri na ako, akon puluyan tubtob sa akon pagtigulang. Sa baybayon sang mga handumanan, sa parte ayon sang Quinto Distrito. May banwa nga bantog kag kilala, estansya ang pinalangga ko nga banwa. Madamo na nga pagtilaw, imo na agyan sa gihapon nangin mauswagon ka. O estansya, akon palangga nga banwa, salang sa sang baybayon, madinalag-on ng negosyo
ang pangabuhian sang tanan. Sa balhas ang mga mananagat, isda sa dagat ang ginahulat kada aga. Ang mga panguha nila perti kalabas pa. O estansya, akon palangga nga banwa. Salang sa sangbaybayon, madinalat on ng negosyo sang uga. Siya puts kag madamo pa. The Alaska of the Philippines, ikaw bantog kag kilala. Atun halungan ang karagatan, kay ini nga natural nga manggad. Magabulig pa uswag sa pangabuhi sang tanan. Mabuhay ka mo, mga kasimanwa. Mga bata sang dagat, puno sang paglaom. Estansya, handom ko nga diri na ako. Akon puloy-an, tubtob sa akon pagtigulan. Sa baybayon sang mga handumanan, sa parte ayon sang Quinto Distrito, may banwa nga bantog kag kilala. Estansya ang pinalangga ko nga banwa. Madamo na nga pagtilaw, imo na agyan. Sa gihapon nangin, mauswagon ka. O estansya, akon palangga nga banwa. Salang sa sangbaybayon, madinalag o ng negosyo sang uga. Siya foods kag madamo pa. The Alaska of the Philippines, ikaw bantog kag kilala. Banwa nga manggaranon sa kadagatan, diri ang pangabuhian sang tanan. Sa balhas sang mga mananagat, isda sa dagat ang ginahulat kada aga. Ang mga panguha nila perti kalabas pa. O estansya, akon palangga nga banwa. Salang sa sangbaybayon, madinalag o ng negosyo sang uga. Siya foods kag madamo pa.
The Alaska of the Philippines, ikaw bantog kag kilala. Atun halungan ang karagatan, kay ini nga natural nga manggad. Magabulig, pauswag sa pangabuhis ang tanan. Mabuhay ka mo, mga kasimanwa, magabatas ang dagat,